Indonesia, tanah sajadah. Karya Dezawawi Imro. Sebelum kita lahir ke dunia ini, rahmat Allah telah menjelma air susu di dada ibu. Lalu kita diturunkan pada sebidang tanah air yang membentang dari Aceh sampai Papua. Itulah Indonesia yang gunungnya biru berselendang awan. Ada hamparan padi menguning keemasan, serta pohon kelapa yang melambai di tepi pantai. Indahnya tanah air kita, sepotong surga yang diturunkan Allah di bumi ini. Kita minum air Indonesia menjadi darah kita. Kita makan buah-buahan dan beras Indonesia menjadi daging kita. Kita menghirup udara Indonesia menjadi nafas kita. Satu saat nanti, kalau kita mati, kita akan tidur pulas dalam pelukan Indonesia. Daging kita hancur, akan menyatu dengan harumnya bumi Indonesia. Tanah air yang indah harus diurus dengan hati yang indah, hati yang takarruf kepada Allah. Kalau Indonesia ingin tetap indah, harus diurus dengan akhlak yang indah. Tanah air adalah ibunda kita. Siapa mencintainya harus menanaminya dengan benih-benih kebaikan dan kemajuan. Agar indah yang indah semakin damai dan indah. Tanah air adalah tanah sajadah. Siapa mencintainya, jangan mencipratinya dengan darah, jangan menangisinya dengan fitnah, maksiat, dan permusuhan. Tanah air Indonesia adalah sajadah. Sampai kita bersujud kepada Allah.